harías si una estrella fugaz te ofreciera un deseo que puede cambiar tu vida para siempre? Luna, una niña curiosa, vivía en un pueblo donde las estrellas bailaban cada noche. Una noche especial, mientras jugaba sola en el jardín, una estrella fugaz se detuvo frente a ella y dijo: «Elige bien, porque tu deseo traerá aventuras inesperadas». Luna pidió algo simple. Quiero hablar con los animales. De repente, el bosque cobró vida. Ardillas, búhos y hasta un lobo amable comenzaron a hablarle. Juntos descubrieron un mapa mágico escondido en el viejo roble, pero el mapa no era lo que parecía. Al seguir el mapa, Luna y sus nuevos amigos llegaron a un lago brillante, pero en el centro había un cristal mágico que guardaba el equilibrio entre su mundo y el de los animales. Si lo tocaba, debía elegir quedarse o devolverlo. Luna decidió devolver el cristal. «El verdadero regalo es entender a quienes me rodean», dijo con una sonrisa. Y desde entonces siempre escuchó las voces de la naturaleza en su corazón.